Int-asen, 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 int-asen. D Ṛebbi i d aɣ-ixtaren, d Yasuɛ i ɣ-d-issawalen, int-asen, int-asen. D Ṛebbi i d aɣ-iḥemmlen, d Yasuɛ i d aɣ-iburken, int-asen, int-asen. Ad kemmleɣ di la même pensée, ad t-naf diɣenna deg yiwet n tseddart, diɣenna di tebrat Iṛumaniyen 5, di 3 alamma d 5. Voilà, Romains 5, de 3 jusqu'à 5. Ad t-id-ɣreɣ dans le même contexte daɣen. Ad d-nessefhem daɣen, ad d-ssefhmeɣ daɣ tikti i d-issefhem Sidi Ṛebbi, la pensée akkaki, ad tt-id-nessaweḍ dans le même contexte. Yenna-yak dagi, bien plus, nous nous glorifions même des afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance. Ilaq ad nefreḥ, même mi ara nesɛu ajerreb, une affliction. Comme am dagi, Anne, c'est une affliction. Ur tesɛi ara dderya, ad tettwali jiran-is, ad tettwali Pinina tettprospéri, Zakaria, ad tettwali le monde autour de lui, sɛan dderya, ftin. En plus, les promesses de Dieu llant daxel tira iqedsen. Ruth, c'est la même chose. Ma twali tenger fell-as, argaz-is yemmut, ulac dderya, ulac. Donc ça, c'est une affliction i ttɛicin. Mais ad nwali ma qqi nekni ad neqyeb ixemmimen. Peut-être wigi tura nudder-iten-id, ça dépend l'affliction i ttɛicin myal yemma neɣ myal weltma di lewqat-agi, ma tiliḍ d mmi-s n Ṛebbi, dagi n At Isṛayil d arraw n Ṛebbi, tout dépend. Yezmer c'est une maladie, il traîne dans ton corps, c'est une affliction, am imaḥyu, d acu-t waya, teẓẓulleḍ, tumneḍ, teṭṭfeḍ, persévère. Ad d-ɣreɣ di tebrat At Kurintus tamezwarut, tamenzut, 1 Corinthiens 2, 9, verset 9. Comme il est écrit, akken i yura, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, lecɣal tiṭ werǧin twala, que l'oreille n'a point entendu, ameẓẓuɣ werǧin yesla, et qui ne sont point montés au cœur de l'homme, lecɣal leɛmer d-ulin, werǧin d-ulin ar wul n umdan, d lecɣal-nni i ihegga Sidi Ṛebbi i widak iḥemmel. Amen. Franchement, d ixemmimen fazen mliḥ, vraiment qui vient de Dieu, c'est très bien. Ad d-rnuɣ kra ixemmimen, donc awal n Sidi Ṛebbi, gma Yidir, yenna-yak Moïse, nik Moïse, nik yugi ad yeqqim ad iɛic di ddnub, yeɛni tettunefk-as le royaume n Ferɛun, mais nik il a refusé de vivre dans le péché, nik yextar ad iruḥ ad yeɛteb d wegdud n Ṛebbi. Anwa-ya, c'est l'engagement. Il s'est engagé avec Dieu. Il a persévéré. Iḥa akked Ṛebbi jusqu'à la fin. Atni d imdanen i ilaq, i ɣ-yellan d amedya, ad nettmaqay ɣer ɣur-sen. Nmaqay ɣer ɣur-sen. Donc, Iɛebṛaniyen 12, yenna-yak, s wakka ihi, nekni daɣen, iwumi d-zzin aṭas n inagan, aṭas n inagan, inagan aniwi? Am Anne, am Ruth, am Zakari, am Musa, am Abraham, am Joseph Yusef, i iṣebren, iḥan akked Ṛebbi armi d taggara, mi ar taggara ad ten-nwali, wa yesɛa-d aqcic i influencer le monde, wa yal yiwen amek, en tout cas, taqsiṭ yal yiwen tfuk akken vraiment i iwata iḥay, anda vraiment wayen ɣef tus n Ṛebbi. Donc, ɣef wayagi i k-yenna, nekni daɣen, umi d-zzin aṭas n inagan, ad nḍegger kra yellan d taɛkumt akked ddnub i ɣ-d-izzin, ad neṭṭef deg umennuɣ-agi i ɣ-d-iqublen. Donc, d amennuɣ. Ad neṭṭef deg umennuɣ-agi i ɣ-d-iqublen, ad nezzi tamuɣli ɣer win yellan d aqerru n liman, yerna yessaweḍ-it ɣer lekmal. Yasuɛ, netta i isemḥen di lferḥ i t-id-iṣaḥen, yeɛteb ṣṣalib, yeɛfes ɣef ddel, dɣa yeqqim ɣer tama tayeffust n ukersi n leḥkem n Yillu. Ma nebɣa ad nennay ayen akka i yennuy Lmasiḥ, ma yella atan ar tama tayeffust n Sidi Ṛebbi, nekkni ad neqqim, ad npersévérer di tudert-nneɣ. Ɣef wayagi i d-yeǧǧa Lmasiḥ timezgida, d-yeǧǧa atmaten, ad nettemyiyi, ad nettẓalla, ad nettemseǧhad s wawal-agi n Sidi Ṛebbi i yellan d tidet, i yellan d asirem, i yezmer ad ɣ-yefk akkagi tazmert i wakken ad naẓ ɣer zdat. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ a gma Yidir yiwet n teqsiṭ, yeḥka-tt-id Lmasiḥ. Donc, ad d-ɣreɣ di Luqa 14, taṣeddart 28. Nniɣ-ak, anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu lberǧ, ur ittɣimi ara qbel ad issali leḥsab, iwakken ad iẓer ma yezmer ad t-ikfu? Ma ulac, ma isers lsas, mbeɛd ur izmir ara ad ikemmel, wid akk ara t-iwalin ad ttihin fell-as, ad tmesxiren fell-as, ad as-inin: argaz-agi yekker i lebni, lameɛna ur yezmir ara ad t-yekfu. Yenna-d diɣenna amedya nniḍen, neɣ daɣen anwa agellid ma yekker ad innaɣ netta d ugellid nniḍen, ur ittɣimi ara qbel ad imuqel ma yezmer s 10,000 n yergazen ad iqabel win ara d-iẓedmen fell-as s 20,000. Ma ulac, mi mazal winna yebɛed, ad s-iceggeɛ, ma yeẓra belli ur yezmir ara ad t-iqabel, ad s-iceggeɛ irgazen i wakken ad tt-frun s wid yelhan. Anwa ara nefhem di teqsiṭ-agi, a gma Yidir? Lmasiḥ, il est clair, ini-ak anwa deg-wen ma yekker ad ibnu, ur ixeddem ara leḥsab-is, est-ce que ad tfakeḍ di lebni-inek. Donc, ass-agi nekkni nefka tudert-nneɣ i Lmasiḥ, d wid ara ikemmlen lebni-nneɣ akked Ṛebbi. D wigad ara ikemmlen tikli-nneɣ s ṣṣber, am yergazen-agi d tyawin-agi i d-neɣra, i ɣ-yellan d l'exemple, i ɣ-yellan d amedya, ad nmaqir ɣur-sen, iwakken ad neṭṭef ar taggara. Amen. Donc, voilà, je te laisse, a Yidir, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ. Amen. Voilà, la pensée, d ayen d-nenna akk, d ayen d-tenniḍ sgellina, akked wayen d-nerna. C'est-à-dire, le fruit, en fait, ṣṣber, neɣ la persévérance, d yiwet n lfakya i d-iteffɣen n Sidi Ṛebbi. Axaṭer nekkni mi nefka tudert-nneɣ i Lmasiḥ, yefka-yaɣ ṛṛuḥ-is, nous avons reçu son esprit. Donc, l'esprit de Dieu i d la force-nneɣ. Donc, mi ara nekcem di la volonté de Dieu, mi ara nekcem di lebɣi n Ṛebbi, mi ara ndisidi, on a décidé de marcher avec Dieu, ad d-nmaggar des afflictions, ad d-nmaggar ijerriben, ad d-nmaggar des épreuves, les épreuves-agi, neɣ ijerriben-agi, ad d-ssemɣin deg-neɣ yiwen n lferwi, imi qqaren la patience, parce que, neɣ la persévérance, ṣṣber-agi yella parmi les fruits du Saint-Esprit i yellan di tebrat n Galates 5, anda d-yeḥseb les fruits du Saint-Esprit, parmi eux, c'est la patience. Nwala diɣ la patience neɣ la persévérance-agi, ṣṣber-agi, daymen yettawi à la victoire, yettawi ar quelque chose d'extraordinaire, de glorieux. I ihegga Sidi Ṛebbi, parce que c'est le but de Dieu, c'est d'éclater sa gloire deg-neɣ, bac ad d-iban lɛaḍima-s, bac le Fils, am akken d-iqqar Sidna Yasuɛ mi yella di lqaɛa, afin que le Fils de l'homme soit glorifié par cette maladie ou par cette épreuve ou par ceci ou par cela. Donc, d ayagi i yebɣa Sidi Ṛebbi, justement, nekkni ma nefhem ayagi, c'est vrai, di lewqat-nni iweɛṛen, Ad truḥeḍ ɣer umdan-nni, ad tafeḍ amdan qui est affligé, yesɛedda ayen lewqat i iweɛren, di lweqt-nni yezmer ad s-yini ur sɛiɣ ara la foi, des fois il se sent, yezmer ad tesentiḍ belli am akken-nni ur tesɛiḍ ara liman. Mais la réalité, non, Dieu est avec toi, a gma, a weltma, di lweqt-nni Rebbi yella yid-k, il est à tes côtés. Ayɣer? Parce que xas tu es affligé, xas tesɛeddiḍ di lweqt-nni iweɛren, ma akka d-nenna, ama d lehlak, tout dépend d acu. Ama tu as perdu un mari, ama am tinna tamruyt daki, ama yiwen ur yesɛi ara dderya des années, ad yettwali yerbeḥ, yiwen autour de lui netta yeqqim, il y a beaucoup de choses, beaucoup d'afflictions. Mais di ṣṣber, Sidi Rebbi, il nous prépare quelque chose de glorieux. Amen, amen. Amen, tout à fait. Yidir, am akka d-tenniḍ, ṣṣber déjà, yiwen, c'est un fruit qui vient de Dieu, i d-yekken sɣur Sidi Rebbi. Et mi ara nili attaché à Dieu, Rebbi, il nous donne les armes-ines. Tnaf di Éphésiens, di d-iḥekku ɣef les armes. Les armes, le casque du salut, la cuirasse, les chaussures de l'évangile, i f d-ihedder. Donc, Rebbi yettak-aɣ-d leslaḥ, isaran-nneɣ. Isaran-nneɣ. Donc, ur nelli ara weḥd-neɣ. S liman, par la foi, par la foi, ad nesteɣleb ɣef wayen i ɣ-d-iqublen. Ɣef wayen i ɣ-d-iqublen. Donc, ad neṭṭef di liman alamma d taggara, alamma d taggara, i wakken vraiment ad nettusellek. Ad nettusellek, yerna ad ttuselken igad yellan yid-neɣ, ama d timesgida, ama d tiwaculin-nneɣ, ama ur nfečči ara. Ur nfečči ara. Donc, ma ẓriɣ belli fecleɣ, ad ssiwleɣ i gma, ad ssiwleɣ i weltma, igad yesɛa la communion, on va prier. Ad neẓẓal, on est là pour prier les uns les autres. I wakken ad nemyerfad, ad refdeɣ taɛkumt-ik, ad terfdeḍ taɛkumt-iw. I wayagi imi tella tmesgida, ur d-nettnejmaɛ ara kan i wakken kan ad d-nejmaɛ, axaṭer la foi-nneɣ tesɛa lqima kter akk n wayen akk i existin di lqaɛa-yagi-nni. La foi-nneɣ akk i d l'essentiel, ad neṭṭef di liman, xaṭer Rebbi ad s-neɛǧeb kan s liman. S liman kan i nezmer ad nesteɣleb diɣenna, ad wen-d-iniɣ liman d yiwen n leslaḥ i yettagad le diable, parce que d yiwen n leslaḥ i mu yezmir ara. Donc, ma d agella ɣliɣ di liman, semmḍeɣ, ccɣel am akken i lliɣ-as tiggura i uɛdaw ad d-ikcem, ad ixdem ayen i yebɣa. Mais ma qqimeɣ di liman, sɛiɣ liman, di liman-nni ad d-ayin les murs, ad d-ayin leḥyuḍ anda ur yezmir ara ad d-iɛeddi uɛdaw. Mais ma ɣliɣ di liman, ma ǧǧiɣ liman-inu, tefkiḍ-as, ccɣel am akken i tefkiḍ-as i uɛdaw ad d-ikcem ar tmurt-ik, ad iddem wayen s-ihwa, ad yawi ayen i yebɣan. Après, c'est la défaite. Mais contraire, Rebbi ixleq-aɣ pour la victoire. On est victorieux. Acu kan, mačči s yiman-nneɣ, ma akka d-yenna gma Yidir, mačči s yiman-nneɣ, mais s tezmert n Sidi Rebbi. S tezmert n Sidi Rebbi s ara nelḥu, ad nili mačči d am wagi i yebnan, i iruḥen ad yebnu, ur yekfi ara axxam-is, neɣ am tmurt-agi i iruḥen mgal tamurt nniḍen ad tennaɣ, ur tewwi ara lɛesker i ilaqen, mi nekni, Rebbi yefka-yaɣ-d lɛesker, yefka-yaɣ-d les moyens i s ara nebnu, yefka-yaɣ-d leslaḥ i s ara nqabel. Donc, annect-agi akk, ça vient de Dieu, annect-agi akk yusa-d sɣur Sidi Rebbi. D acu kan i yellan, ad nili ad ndum, ad neṣber. Toujours, ad d-nuɣal ar le point-agi, tenqiḍt-agi n ṣṣber, la persévérance, neɣ tabɣest, ad neṣber, ad neṣber di tẓallit, ad neṣber di la communion, ad neṣber di la parole de Dieu, ad neṣber di l'enseignement, ad nessel i la parole de Dieu, et la foi tettekk-d seg wayen i nsell i kna wayen n Rebbi. Liman itekk-d seg wayen i nsell, i wayen i nsell itekk-d seg wawal n Sidi Rebbi. Donc, ad nheggi iman-nneɣ, ad nessel la parole de Dieu, wakken ad neccečč liman-nneɣ, ur nfečči ara. Ad neccečč liman-nneɣ, ur nfečči ara. Amen. Amen. Donc, ad nɛeddi, on va prier, ad neẓẓal, ad neẓẓal ɣef wayen akka i d-nebḍa. Voilà, ruḥ a gma Yidir, ẓẓal. Amen, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, je prie, Baba Ṛebbi, dans ces moments, Sidi Ṛebbi, akk fell-aneɣ, Sidi Ṛebbi, i yettekkiɣ nekkini d watmaten-iw. Tout, Sidi Ṛebbi, le corps de Christ, chaque frère, chaque, Sidi Ṛebbi, sœur, anda ma yella, maintenant, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ad t-id-tzureḍ, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Chacun, Sidi Ṛebbi, chaque membre de ton corps, deg wacu l'affliction, neɣ deg wacu l'épreuve, a Sidi Ṛebbi, neɣ i yettɛedday di lewqat-agi. Ma Sidi Ṛebbi ɛzizen, keččini, a Sidi Ṛebbi, mi ara tɛemdeḍ quelque chose dans notre vie, tu contrôles tout, tu es au contrôle de notre vie, a Sidi Ṛebbi, c'est pour éclater ta gloire, a Sidi Ṛebbi, di le point-nni. Bac akken, a Sidi Ṛebbi, que tu sois glorifié. Wakken, a Sidi Ṛebbi, isem-ik ad yettuɛeḍḍem, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, ad d-tzureḍ, a Sidi Ṛebbi, myal gma, myal weltma, a Sidi Ṛebbi. Ad ɣ-tefkeḍ, a Sidi Ṛebbi, ṣṣber, ad ɣ-tefkeḍ s ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, s tezmert n ṛṛuḥ-ik, de persévérer. Ad neṣber di l'affliction, ad neṣber di l'épreuve, ad neṣber di lewqat iweɛṛen, a Sidi Ṛebbi, ad neṣber, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di myal ḥaǧa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Xaṭer akken d-yenna wawal-ik, la patience, il produit la victoire, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Il produit la gloire, a Sidi Ṛebbi. Il enfante des choses extraordinaires. A Sidi Ṛebbi, tseɛɛu-d, a Sidi Ṛebbi, lecɣal-nni i tebɣiḍ keččini, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Bi isem Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, que cet esprit de persévérance, a Sidi Ṛebbi, envahisse chaque frère, chaque sœur, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Dans le corps de Christ maintenant, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Myal gma, myal weltma, a Sidi Ṛebbi. Parce que tu es, keččini, a Sidi Ṛebbi, nettemcabi-yak. Et keččini, a Sidi Ṛebbi, tu es un Dieu de persévérance. Kečč, a Sidi Ṛebbi, tṣebreḍ-aɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tesɛiḍ ṣṣber. I ṣṣber, a Sidi Ṛebbi, d lferwi-inek, a Sidi Ṛebbi. Ad t-id-tessufɣeḍ di myal gma, myal weltma, a Sidi Ṛebbi. Iwakken ad naweḍ à la destinée-nneɣ, iwakken ad naweḍ ad nexdem lebɣi-k, iwakken ad naweḍ ar wayen akken i tettṛaǧuḍ keččini, a Sidi Ṛebbi. Amen. Au nom de Jésus. Amen, amen. A Sidi Ṛebbi, kemmini ṣaḥḥit di ṛṛeḥma-k, ṣaḥḥit, a Sidi Ṛebbi, i wawal-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥḥit i laman-inek, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, oui, Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad nili, a Sidi Ṛebbi, am yimdanen-agi i d-nebder, am Anne, am Ruth, am Zakariya, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ṭṭfen, Sidi Ṛebbi, ɛebden-k. Sidi Ṛebbi, ṣebren, a Yasuɛ Lmasiḥ, malgré les difficultés-nsen. Mais, a Sidi Ṛebbi, qudren-k, a Sidi Ṛebbi, alammi d la fin, alammi d taggara n tudert-nsen, a Sidi Ṛebbi, i taggara, a Sidi Ṛebbi, yerna ils ont rien demandé, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, mi ar taggara tefkiḍ-asen-d, a Sidi Ṛebbi, kter n wayen i ttraǧun, a Sidi Ṛebbi. Tefkiḍ-asen-d i ḥaǧa, a Sidi Ṛebbi, ur s-nelli ara kan di lbaraka i nutni, mais i wiyaḍ merra. A Sidi Ṛebbi, oui, Seigneur Jésus. A Sidi Ṛebbi, efk-aɣ ad neṭṭef alamma d taggara. Efk-aɣ, a Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. Sǧehd, a Sidi Ṛebbi, yal yiwen di liman, yal yiwet, a Sidi Ṛebbi, di liman. A Sidi Ṛebbi, akken ẓẓalleɣ, igad, a Sidi Ṛebbi, i yuɣalen ɣer deffir, a Sidi Ṛebbi, jbed-iten-id, sawi-yasen-d. A Sidi Ṛebbi, akken tceggɛeḍ ixemmimen i mmi-k-nni amjaḥ, ceggeɛ-asen, a Sidi Ṛebbi, ixemmimen-ik ass-agi, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-uɣalen ɣer leḥmaya-k. Xaṭer ar ɣur-k kan i ferḥen, ar ɣur-k kan i ṛwan. Sidi Ṛebbi, mi akken s-yenna, yenna-yas, iqeddacen n baba ṛwan, ufan iman-nsen. Nekkini d acu i xeddmeɣ dagi, a Sidi Ṛebbi? Raisonne-iten, a Sidi Ṛebbi, ad d-uɣalen ɣer ɣur-k. Sidi Ṛebbi, win yesɛeddayen des difficultés, a Sidi Ṛebbi, di la foi-nsen, ur ssawḍen ara, a Sidi Ṛebbi, akken ad iḥun, a Yasuɛ Lmasiḥ, akken ad ṭṭfen yal ass, Sidi Ṛebbi, akken ẓẓallen tameddit-agi, wakken, Sidi Ṛebbi, ad ten-tesǧehdeḍ, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ tazmert, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, xaṭer tes bontés, Sidi Ṛebbi, ttuɛawadent chaque ṣṣbeḥ i d-yenna wawal-ik, il se renouvelle chaque matin, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, renouvelle en nous, deg-neɣ, di yal yiwen deg-neɣ. Sidi Ṛebbi, liman-agi, Sidi Ṛebbi, ad neṭṭef, Sidi Ṛebbi, di ṭṭaɛa-inek, a Sidi Ṛebbi, ad kem-nḍuɛ ass-a, azekka, ccher d-iteddun, aseggas d-iteddun, iseggasen d-iteddun, alamma nuɣal d imɣaren, a Sidi Ṛebbi, ncab akka, a Sidi Ṛebbi, ad k-nettḥmad, ad k-nettɛabad, ad neqqar awal-ik, ad nnadi fell-ak, a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, d wagi d aḥric-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad nini am Musa, a Sidi Ṛebbi, ad nagi ddnub, a Sidi Ṛebbi, i yessefraḥen juste un moment kan, mais à la fin-ines d lmut, à la fin-ines, a Sidi Ṛebbi, d imeṭṭawen. Sidi Ṛebbi, nextar am Musa, Sidi Ṛebbi, ad nenneɛtab, a Sidi Ṛebbi, di lecɣal-ik, a Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi. Au nom puissant de Jésus, a Sidi Ṛebbi. Amen. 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 Amen.